Bokajan LA constituency lapen lakhaing ko raisi Borjan MEC constituency ang kangalo Bokajan Judicial Court lapen Bokajan Development Block asaihem kedam atovar kahing ajok radatum kachelengan parta kesung pusi birta nang pali birta kilong pona tengki kichari bom pariwartan BJP sarkar tum kilang kipang jok kedam tang pinangan aningkan malompen National Highway thongke circuit atovar pen Bokajan Judicial Court pen Bokajan Development Block matik DRDA sai hem kedam atovar kahingno sita piniani anta sarkar atum langdinga sonsi thek ponlong bang sotowar lakia jakiding ola putakali ke ongnai sita me meter pharu phon baksi doji la anvet sita kichari bom atum towar silam pipon un idet la so bangi manghume me alambino athe la sotowar ke kaikya matsi suri armu kacheleng athe Judicial Court lapen Block Development asa hemdo lapenan parta Bokajan Karbi Club, Rongkang Thir English School, Borjan High School, lapen Sankardev Sisu Niketan School, lapen Block Kipathuak Lam Hai Hui Antadu. Laso jokai ki kacheleng amuluk atum ki kesung pensi cheleng nanglo. Athema non malom barla bicheng apora hut arwi ki jang vera jok langbung inghan kedong pensi chehelat nanglo pusi pachini pon. Lasi Prabjin pen labang sotowar kaselam piponji aphan Karbiang Autonomous Council CM aphan rat pen chuningri padupon athe labang sotowar kaselam ponji aphan Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangari deng pen long etami sompontanglo lasi non Bokajan Municipal Board kilik aprang selam pona sonte mesenji puta birta longpon Bokajan penananterang Karbing Long Life.